Шурӑ чулсем лагерьте канакансем пӳрни йӗрсене тӗпчерӗҫ. Полицейскисен ӗҫӗпе паллашрӗҫ вӗсем. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх пуҫлӑхӗн тата унта ӗҫлекенсен кунне ҫулсеренех паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫал вӑл саккӑрмӗш хут иртрӗ. Хальхинче хӑнасене Муркаш ҫӗрӗ йышӑнчӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх тата муниципалитет органӗсенче тӑрӑшакансем ӗҫре кӑна мар, спортра та маттур. Муркаш тӑрӑхӗнче иртнӗ уява Чӑваш Республикинчи кашни районӗпе хулинчен пурӗ 500 ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Кашни ҫул эпир тӗрлӗ районсенче пулса куратпӑр. Мӗншӗн тӗрлӗ районсенче? Мӗншӗн тесессӗн вӗсем вырӑнне мӗнле хатӗрлеҫҫӗ, вӗсем мӗнле условисем палӑртса хӑвараҫҫӗ, вӑл питӗ пурне те интереслӗ. Паллах ӗнтӗ, кӑҫал Муркаш районӗнче иртереҫҫӗ тесе иртерессине пӗлсен савӑнтӑмӑр, хатӗрленнӗ, кӗтнӗ хамӑр ентешсене, юлташсене, коллегӑсене. Пухӑннисем икӗ кун хушши тӗрлӗ ӑмӑртусенче тупӑшрӗҫ, ГТО комплексӗн нормативӗсене пачӗҫ. Футбол, волейбол енӗпе ӑмӑртрӗҫ, курӑк ҫулса кире пуканне ывӑтса мала тухма тӑрӑшрӗҫ. Ҫавӑн пекех пулчӗ питӗ интереслӗ ӑмӑрту. Вӑл комбинированная эстафета тепӗр. Унта ишмелле главасен, унта вӗсен чупмалла, велосипедпа питӗ хӑвӑрт тухас пулать. Чи вӑйлӑ, чи ҫирӗп, паттӑр пуҫлӑх конкурсра Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньял ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Юрий Самарин мала тухрӗ. Ку номинаципе «Богатырь главапа» эпир призерта ҫак виҫӗ ҫул хушшинче призерта пулнӑ, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш йышӑннӑ. Но кӑҫал чӑнах та телей пулчӗ, пултарулӑх та пулӑшрӗ пуль, пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Михаил Игнатьев пухӑннисене саламланӑ май ҫак вӑйӑра пурте пӗр командӑра пулнине туйни, пӗр-пӗрне пулӑшни пӗлтерӗшлӗ терӗ. Ҫак юхӑма аталантаракансене уйрӑммӑн тав турӗ. Элӗк район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумне Лидия Никитинӑна Чӑваш Республикинчи хӑйтытӑмлӑх органӗнче лайӑх ӗҫленӗшӗн патшалӑх паллипе чысларӗҫ. Кун пек спорт ӑмӑртӑвӗсене муниципалитет ӗҫченӗсен сывлӑхне ҫирӗплетес, пӗр-пӗрин ӗҫ опычӗпе паллаштарас, туслӑ ҫыхӑнусем йӗркелес тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене тата малти вырӑна йышӑнакансене дипломсемпе Хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗсен кӑтартӑвӗсене шута илсе Шупашкар хула команди ҫирӗп чун хавалӗпе, чӑтӑмлӑхӗпе палӑрса пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Республикӑри ҫурт-йӗр инспекцийӗ хӑйсен тивӗҫне ҫиелтен пурнӑҫлакан управляющи компанисене административлӑ майпа явап тыттарма пуҫланӑ. Патӑрьел, Пӑрачкав, Канашра пурӑнакансем хушшинче управляющи компанисен ӗҫӗпе кӑмӑлсӑррисем чылайӑн. Хальхинче Сергей Дмитриев тӗп инспектор Шупашкарти Кадыков тата стрелоксен 324-мӗш дивизийӗн урамӗсенчи нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансемпе тӗл пулчӗ. Пӗр ҫурта та пӑрахмалла мар, вӗсене кашнинех тӗрӗслемелле. Ҫутӑпа, шывпа тивӗҫтернине, ҫӳп-ҫапа вӑхӑтра илсе тухнине, тавралӑха ҫум курӑкран тасатассишӗн те управляющи компанисем яваплӑ. Ҫак тивӗҫе лицензи илнисем ҫеҫ пурнӑҫлама пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене ятарласа хала витӗр кӑларнӑ. Кадыков урамӗнчи улттӑмӗш, вуниккӗмӗш, вунтӑваттӑмӗш ҫуртсенче пурӑнакансем ПИК-пӗрре тата Надежный управляющи компанисене ниепле те пайласа пӗтереймеҫҫӗ. ПИК-пӗрре компание информацие вӑрттӑнлӑхра тытманшӑн лицензи паман пулнӑ. Пӗтӗмӗшле вӑл 75 нумай хваттерлӗ ҫурта пӑхса тӑрать. 500 000 тӑваткал метр лаптӑка тирпейлӗхре тытма, ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерме яваплӑха хӑй ҫине илнӗ. Ҫак ҫуртра пурӑнакансем урӑх компание куҫас ыйтӑва пухура та сӳтсе явнӑ пулнӑ. Анчах та вӗсене никам та уҫӑмлӑ хуравлайман. Мне мастер сказал, вы переходите, вы переходите, мы вас обслуживать не будем. Травой дом зарос. Должна не Вот он наш дом. Идите посмотрите, вот такая трава. Чӑваш Енри ҫурт-йӗр инспекторӗ Сергей Дмитриев ыйтӑва татса пама шантарчӗ. Ҫавӑн пекех кунта пурӑнакансем подъездра шӑтӑк-путӑксене саплама ыйтрӗҫ. Вӗри шыв вырӑнне лӗп шыв юхни пирки те пӗлтерчӗҫ. Комисси пайташӗсем хваттере кӗрсе тӗрӗслерӗҫ те виҫӗ минутран алла тытма ҫук вӗри шыв юхса анчӗ. Путвалти шыв пӑрӑхӗсене те анса тӗрӗслерӗҫ, йӑлтах йӗркеллӗ. Унсӑр пуҫне курӑка та ҫулма ыйтаҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Стрелоксен 324-мӗш дивизин урамне ҫитсен комиссие кӗтсе илекенсен йышӗ самай сахалрахчӗ. Ҫитменлӗхсем пирки калама ыйтсан та чылайӑшӗ шухӑша путрӗҫ. Новоюжная управляющи компани кунта тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленине, хӑйӗн тивӗҫӗсене пур енлӗн пурнӑҫлани пирки каларӗҫ. Ӑшӑпа тивӗҫтернӗшӗн ытла нумай тӳлемеллине асӑнчӗҫ. Комисси пайташӗсем перекетлемелли хатӗрсемпе усӑ курма сӗнчӗҫ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен коммуналлӑ пулӑшу тарифӗсем ӳсӗҫ. Малашне хваттершӗн мӗн чухлӗ тӳлемеллине пресс-конференцире сӳтсе яврӗҫ. Хаксем ытларах Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Лапсарта хӑпарӗҫ. Ку ӑшӑпа, электроэнергипе тата шывпа тивӗҫтерекен предприятисенче инвестици программисене пурнӑҫа кӗртнипе ҫыхӑннӑ. Электроэнерги хакӗ пӗр киловаттшӑн ялта пурӑнакансемшӗн пӗр тенкӗ те 96 пус, хуларисемшӗн 2 тенкӗ те 80 пус пулӗ. Ҫутҫанталӑк газӗ 35 пус ӳсӗ. Малашне пӗр кубометр 5 тенкӗ ытларах кайса ларӗ. Ӑшӑ 9%, сивӗ шыв 12% хаклӑрах пулӗ. Хваттер укҫине тӳлесе татас енӗпе йывӑрлӑхсем тӳсекенсене субсиди параҫҫӗ. Тӑкаксем ҫемье тупӑшӗнчен 22% ытларах пулсан ҫеҫ ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма пултарнине пӗлтерчӗҫ пресс-конференцире. Саккунпа килӗшӳллӗн хаксем ҫулталӑкра пӗрре, утӑ уйӑхӗнче улшӑнаҫҫӗ. Пирӗн республикӑри тарифсем Атӑлҫи округӗпе илсен чи пӗчӗккисенчен пӗри. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Ачасем – пурнӑҫ чечекӗсем. Вӗсен тулли ҫемьере юратура ӳсмелле, тивӗҫлӗ воспитани илмелле. Кун пирки ачасен интересӗсене тӗпе хурса наци стратегине пурнӑҫламалли республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Пур ача та пултаруллӑ. Вӗсене аталанмашкӑн майсем кӑна туса памалла. Ҫак ӗҫе вара ача садӗнчен тытӑнмалла. Ача пахчисенче паянхи пурнӑҫа тивӗҫтерекен условисем туса панӑ, ҫӗнӗ технологипе оборудовани вырнаҫтарнӑ. Чӑваш Енри 3 ҫулхи тата аслӑрах ӳсӗмри ачасене пурне те тенӗ пекех садиксенче вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Кӑҫал республикӑра 7 ача пахчи тумалла. Вӗсенчен пиллӗкӗшне ҫулталӑк вӗҫӗччен туса пӗтерме палӑртнӑ. Ачасене мӗн пӗчӗкрен спорта явӑҫтарма республикӑра условисем ҫителӗклӗ. Паян Чӑваш Енре 52 спорт шкулӗ ӗҫлет. Вӗсенче пурӗ 900 ытла тренер вӑй хурать. Ятарлӑ мониторинг кӑтартӑвӗ тӑрӑх кашни вӗрентекен пуҫне 35 ача лекет. Чемпионсене ӳстерес тесен мӗн пӗчӗкрен хавхалантарни те паха. Республикӑри 142 спортсмен спортра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн ятарлӑ стипенди илеҫҫӗ. Халӑха физкультурӑпа спорта явӑҫтарас тӗллевпе уйӑхра пӗрре сывлӑхпа спорт кунӗ иртет. Ҫак кун Чӑваш Енри чылай физкультурӑпа спорт керменӗсенче тӳлевсӗр йышӑнаҫҫӗ. Ку ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансен шучӗ ӳсни савӑнтарать. Кунта ашшӗ-амӑшӗсене тренерсем ачисем валли хӑш спорт тӗсне суйласа илмелли ҫинчен сӗнӳсем те параҫҫӗ. Ачасем – пирӗн пуласлӑх, вӗсем йӑх-несӗле тӑсакансем. Хальхи вӑхӑтра совет тапхӑрӗнчи пек пилӗк-ултӑ ачаллӑ ҫемьесем сахал. Хырӑм пӑрахнӑ тӗслӗхсем пур. Аборт сиенӗ пирки шкул саккинченех каласа памалла. Ҫемье ҫавӑрасси яваплӑ утӑм пулнине тепӗр хут аса илтермелле. Ларура ашшӗ-амӑш хӳттисӗр ӳсекен ачасем пирки те калаҫрӗҫ. Вӗсене ҫемьесене парса тивӗҫлӗ воспитани парас юхӑм вӑй илни палӑрать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов. Полицейскисем куллен мӗн ӗҫлеҫҫӗ? Алӑ йӗрӗсенче мӗнле информаци упранать? Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи шурӑ чулсем канупа сывлӑх базинче паян чи лайӑх полицейски акци иртрӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Ҫак акци Шалти ӗҫсен министерствин ятарлӑ проекчӗ. Ӑна пӗлтӗр чӳк уйӑхӗнче ирттерме пуҫланӑ. Паян улттӑмӗш хут иртрӗ вӑл. Ҫак таранччен полици ӗҫченӗсем Шупашкарти, Ҫӗнӗ Шупашкарти шкулсенче пулса курнӑ тата Пӑрачкав районне ҫитсе килнӗ. Паян кунта Шалти ӗҫсен министерствин 15 подразделенийӗн ӗҫченӗсем пухӑннӑ, ятарлӑ техника ҫитнӗ. Нумай чухне вӗт ҫынсем, уйрӑмах ӗнтӗ кама, патрульпе пост службинче тимлекенсем тата ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсене кураҫҫӗ. Ытти подразделени ӗҫченӗсем вӗсем, мӗнле каламалла ӗнтӗ, кадр хыҫӗнче юлаҫҫӗ яланах. Ҫавӑнпа ачасене эпир вот пӗчӗклех каласа парасшӑн, мӗнле профессисем пур, мӗнле подразделенисем пур. Ачасем кӑсӑклӑ ӑсталӑх класӗсене хутшӑнма пултарчӗҫ. Вӗсем уголовлӑ шыравпа паллашрӗҫ. Япаласем ҫинчен пӳрне йӗрӗсене ӳкерсе илме вӗренчӗҫ. Пӳрнесене ятарлӑ маҫпе сӗреҫҫӗ те йӗре хут ҫине куҫараҫҫӗ. Полицейскисем ҫак вӑхӑтра преступлени пулнӑ вырӑна килсен чи малтанах тавралӑха сӑнамаллине каласа пачӗҫ. Кун пек чухне кӳршӗ-аршӑпа, хваттер хуҫисемпе калаҫса питӗ нумай информаци пӗлме пулать. СОБР ӗҫченӗ Василий Фомиряков тата унӑн ушкӑнӗ куллен усӑ куракан хӗҫ-пӑшалпа паллаштарчӗ. Вӗсен яланах сыхӑ пулмалла. Ҫур ҫула яхӑн Ҫурҫӗр Кавказра командировкӑра та пулма тивет. Гранатометпа винтовка тата ытти хӗҫ-пӑшала алла тытма лекет вӗсене. Эпӗ паян хӗҫ-пӑшал куртӑм. Унччен курманччӗ ҫавӑн пек пӑшалсем. Кинологсем хӑйсен йыттисемпе кӑтартуллӑ уроксем ирттерчӗҫ. Вӗсен тӑватӑ ураллӑ ӗҫченӗсем те хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Стой! Ко мне. Рядом. Тӗреклӗ, вӑйлӑ, илемлӗ, ӑслӑ. ОМОН ӗҫченӗсен мастер-класӗ те пурне те тыткӑнларӗ. Кунта ӗҫлес тесен лайӑх вӗренмелле, спортпа туслӑ пулмалла. Ҫак ачасем хушшинче халӗ саккунлӑхшӑн, тӗрӗслӗхшӗн ӗҫлес текенсем те сахал мар. Кунтах вӗсене полицейские ӑҫта вӗрентнине каласа пачӗҫ. Ултавлӑ шӑнкӑравсем, суя документсенчен вӑл шутра укҫа-тенкӗрен мӗнле сыхланмалли пирки те пӗлчӗҫ ачасем. Республика кӑлармалли Алена Алтухова, Александр Петров. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫул ҫӳрев правилисенче улшӑнусем пурнӑҫа кӗрӗҫ. ОСАГО полис ку таранччен хут ҫинче пулнӑ пулсан, халӗ ӑна электронлӑ документ евӗр илме пулать. Ҫавӑн пекех страховани докуменчӗсен электронлӑ бази ӗҫлеме тытӑнӗ. Енчен те водителе руль умӗнче иккӗмӗш хут ӳсӗрле тытсан, ӑна уголовлӑ йӗркепе явап тыттарӗҫ. Икӗ ҫуллӑх тӗрмене хупма пултарӗҫ, виҫӗ ҫуллӑх шофер прависӗр хӑварӗҫ. Малтанхи пекех водительсен ҫул ҫинче инкек пулсан фото е видео ӳкерсе илсе авари схемине ӳкерсе юлса ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторсене чӗнмесӗрех вырӑнтан кайма пултарнӑ пулсан, халӗ ҫӗнӗ правилӑсемпе килӗшӳллӗн ҫул-йӗр ҫинче пӑтӑрмах сиксе тухсан, автомашинӑсен сиенӗ пысӑках мар пулсан, икӗ водитель те авари сӑлтавӗпе килӗшсен, инкек тӳсекен пулмасан водительсен хӑйсен тӗллӗн машинӑсем ҫӳрекен ҫула пушатмалла. Ытти водительсене кансӗрлемелле мар. Йӗркене пӑсакансене явап тыттарӗҫ, 1000 тенкӗ тӳлеттерӗҫ. Поликлиника регистратурӑран пуҫланать. Чӑваш Енре Пӗтӗм Раҫҫейре иртекен конкурсӑн республикӑри тапхӑрне пӗтӗмлетрӗҫ. Ӑна медицина учрежденийӗсенче халӑха паха пулӑшу парас тӗллевпе кашни ҫулах ирттереҫҫӗ. Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнчен пуҫласа пациентсем республикӑри медучрежденисенче ятсӑр анкетӑсене хуравланӑ. Унта вӗсен регистратура ӗҫӗ-хӗлӗ пирки хӑйсен шухӑшне ҫырса пӗлтермелле пулнӑ. Ытларах пациентсем ҫак енсене пысӑк хак панӑ. Черете тӑнӑ ҫынсене вӑхӑтра пулӑшу параҫҫӗ-и? Тухтӑр патне маларах ҫырӑнса хума май пур-и? Ҫынсемпе кӑмӑллӑ калаҫаҫҫӗ-и? Унсӑр пуҫне медицина учрежденийӗсен регистратура ӗҫне Чӑваш Енри Сывлӑх сыхлав министерствин ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ те хакланӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене виҫӗ номинаципе палӑртнӑ. Районти тӗп больницасен чи лайӑх регистратури, хулари больницасен чи лайӑх регистратури тата республикӑри больницасен тата диспансерсен чи лайӑх регистратури. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх Канаш районӗнчи Григорьев ячӗпе хисепленекен тӗп больница, Шупашкарти пӗрремӗш клиника больници тата Президентӑн перинаталь центрӗ пысӑк баллсем пухнӑ. Ҫынсем вӗсене ырласа сасӑланӑ. Конкурс комиссийӗ медучрежденисенче тӗрӗслевсем ирттернӗ хыҫҫӑн тата ҫынсен шухӑшне ыйтса пӗлнӗ хыҫҫӑн Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницине ҫӗнтерӳҫӗ ятне панӑ. Халӗ больница Пӗтӗм Раҫҫейре иртекен поликлиника регистратурӑран пуҫланать конкурса хутшӑнма хатӗрленет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Ҫитес ҫул Раҫҫейре ял хуҫалӑх ҫыравӗ иртӗ. Юлашки 2006 ҫулта пулнӑ. Ун умӗн вара 80 ҫул ытла ял хуҫалӑхӗнчи улшӑнусене пачах шута илмен. Ҫырав кӑтартӑвӗсемпе Раҫҫейри ял хуҫалӑх аталанӑвӗн программине ҫырнӑ. Ҫитес ҫулхи ҫыравран мӗн кӗтмелле тата вӑл мӗнле йӗркепе иртӗ? Ҫак ыйтусене паян правительство комиссийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ял хуҫалӑх ҫыравне вунӑ ҫулта пӗрре ирттерме йышӑннӑ. Халӗ ҫырава хутшӑнакансен списокӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Ку енӗпе документсене тӗрлӗ тытӑмран пуҫтараҫҫӗ. Хӑш-пӗр хисепсене иртнӗ ҫыраврипе танлаштарма пуҫланӑ ӗнтӗ. 700 ытла ял хуҫалӑх предприятийӗнчен 53-шӗ хупӑнни паллӑ. Анчах вӗсем сухаласа акакан 63 пин гектар ҫӗрпе халӗ кам усӑ курни паллӑ мар. Ҫакна ҫырав вӑхӑтӗнче уҫӑмлатмалла. Ахӑртнех усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗсем татах тупӑнӗҫ. Арканнӑ сад пӗрлешӗвӗсем те сахал мар, хӑшӗ-пӗрин ертӳҫи те, бухгалтерӗ те кам пулни паллӑ мар. Хӑш-пӗр ялта вара хуҫалӑх кӗнекисене тултарманни паллӑ, выльӑх сутса туяннине шута илмен. Хулара хуҫалӑх тытса пыракансенчен хӑшӗ-пӗрин вара кун пек кӗнеке пачах ҫук. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫул ӗҫ чылай пулӗ. Пуян информаци пуҫтарас шут тӗллевпе ыйтусен шутне пуянлатнӑ. Вӗсен шутӗнче ҫак ыйтусем пур. Ял хуҫалӑх предприятийӗнче мӗнле техникӑсем ӗҫлеҫҫӗ? Фермерсемпе, ял хуҫалӑх организацийӗсем кредитсемпе, субсидисемпе мӗнле усӑ кураҫҫӗ? Ял хуҫалӑхӗнче мӗнле ҫӗнӗ инфраструктурӑсем пур тата ытти те. Ял таврашӗнчи ҫулсене, культура тата социаллӑ объектсене шута илнӗ май ку енӗпе ӗҫлекен программӑсене хак парасшӑн. Унсӑр пуҫне ҫырав ял хуҫалӑхӗн малашнехи аталанӑвне те палӑртӗ. Питӗ пысӑк улшӑнусем пулмалла мар тесе каласшӑн, мӗншӗн тесен пирӗн ҫав предприятисемех ӗҫлеҫ, ҫав хушма хуҫалӑхсемех ӗҫлеҫ, но пирӗн. Вунӑ ҫултан пӗрре ҫак ҫырава ирттермелле, мӗншӗн тесен пӗлмелле, мӗнле производство ытларах аталанать е начартарах, ӑҫта пирӗн малашне, может быть, укҫа нумайрах уйӑрса памалла. Килсем тата предприятисем тӑрӑх ҫӳрекенсем электрон планшетпа усӑ курӗҫ. Ҫавна май укҫа перекетленӗ, унсӑр пуҫне информацие хӑвӑртрах пӗтӗмлетме май парӗ. Паянтан утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗччен ҫыравҫӑсем хӑш-пӗр кил хуҫалӑха ҫитӗҫ. Кил-тӗрешри выльӑх-чӗрлӗх тата ҫӗр лаптӑкӗ пирӗн республикӑшӑн ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Ял хуҫалӑх таварӗн пысӑк пайне шӑпах вӗсем туса илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Иван Моторин премьер-министр ҫырава тӗплӗ ирттерме сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн куракансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Пирӗн кӑларӑмсене республикӑра миллиона яхӑн ҫын пӑхма пултарать. Чӑваш Ен тулашӗнче пурӑнакансем наци телерадиокомпанийӗн кӑларӑмӗсемпе сайтра паллашма пултараҫҫӗ. Вӗсене тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ проектсем кӗтеҫҫӗ. Паллах, ҫитес ҫулта та эпир хамӑр куракана ҫӗнӗ передачӑсемпе, ҫӗнӗ фильмсемпе савӑнтарасшӑн. Эпир пӗлсех тӑратпӑр, пирӗн куракан паллах ытларах чӑвашла программӑсем кӗтет вӑл, чӑвашла передачӑсем, чӑвашла фильмсем. Вӗсен калӑпӑшӗ, вӗсен йышӗ, паллах, пирӗн ӳсмелле. Ӑна эпир туйсах тӑратпӑр, ҫапла пулӗ те. Калӑпӑр, эпир ҫитес ҫак ҫур ҫулта ытларах тӑвасшӑн ачасем валли тата ҫамрӑксем валли тӑван чӗлхепе тухса тӑракан телепередачӑсем, телекӑларӑмсем. Ку вӑл пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри ҫак ҫур ҫуллӑха. Тата тепӗр пирӗн пысӑк ӗҫ, паллах, вӑл чӑвашла фильмсем, телеспектакльсем экрана кӑларасси. Ку енӗпе эпир хамӑр кӑна ӗҫлеместпӗр, эпир таччӑн ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр Чӑваш кино организаципе. Халь ӗнтӗ вӑл ун ячӗ кӑшт урӑхларах, Чӑваш патшалӑх электроникӑпа кинодокументаци архивӗ. Архив тетпӗр пулсан, паллах, унта вӗсен архивӗнче питӗ нумай фильмсем. Ҫав шутра хӑй вӑхӑтӗнче тӗрлӗ ҫулсенче чӑвашла дубляж тунӑ фильмсем те пур. Вӗсем пӗр 100 ытла, вӗсенчен пӗр пӗчӗк пайне эпир хамӑр куракана кӑтартрӑмӑр та ӗнтӗ. Анчах та нумайӑшӗ вӗсенчен вуншар-вуншар фильм пирӗн куракана ҫак ҫур ҫулта кӑтартасшӑн. Вӗсен ячӗсене халӗхе асӑнмастӑп. Вӗсене эпир курӑпӑр ҫывӑх вӑхӑтрах, савӑнӑпӑр пӗрле. Ун чухне вылянӑ артистсемпе пӗрле, вӗсене чӑвашла калаҫма пулӑшнӑ дубляж тунӑ артистсемпе пӗрле курнӑҫӑпӑр. Вӗсемпе пӗр ҫавра сӗтелсем те йӗркелес шухӑшлӑ, аса илесшӗн ҫавӑн чухнехи ӗҫсене. Ӗмӗтленесшӗн тата малашне те ҫакӑн пек фильмсем тӑвасси пирки. Тата унсӑр пуҫне, паллах, эпир паян кун чӑвашла фильмсем ӳкерекен режиссерсемпе те. Ун пек режиссерсем тата фирмӑсем, телестудисем, киностудисем пирӗн пур. Вӗсемпе те тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлесси пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри. Тата тепӗр япала, калас пулать, Эпир хамӑр эфирта хамӑр тӑвакан передачӑсене ҫеҫ мар, аякран илнӗ кӑларӑмсене те кӑтартатпӑр. Ҫав шутра калӑпӑр Раҫҫей тата Совет саманинче ӳкернӗ питӗ чаплӑ илемлӗ фильмсем. Унччен те пирӗн вӗсем эфирта пулнӑ-ха, халь вара ҫитес ҫур ҫултан, урӑхла каласан паянтан пуҫласа, эпир Мускаври пӗр пысӑк интереслӗ фирмӑпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Вӗсем пире сӗнекен фильмсем малтанхинчен те интереслӗрех, пахалӑхӗпе те лайӑхрах пуласса шансах тӑратпӑр. Урӑхла каласан, пирӗн телекуравҫа ҫитес ҫур ҫулта питӗ нумай интересли, питӗ нумай кӑсӑкли, питӗ нумай пахалӑхлӑ та кӑмӑла тивӗҫтерекен программӑсем, передачӑсем, фильмсем пулмалла тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та куракансем пирӗнпе пӗрлех пуласса шанатпӑр, пирӗнпе пӗрле курса, савӑнса пурӑнасса ӗмӗтленетпӗр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.